Нохчийн къоман дайшкахь, дедайшкахь эхье лерина ду стаг лакхарчу даржехь вар аьлла, я цуьнан бахам кхечерачуьнца буьстича алсам бу аьлла, оцу стагана хьалха важа охьатаьӀар, цуьнан сакхташ лечкъор, иза кхечарех хьалаваккха гӀертар. Ша Ӏаш волчу чохь шен куьйгалхочун суьрташ хьаладеттар, доцца аьлча, мотт хьекхар. Халахеташ делахь, тӀаьхьарчу хенашкахь цу тайпа амалш гучуйовлуш ю, цхьа а тайпа къоман гӀиллакхехь, Ӏадатехь иза догӀуш доццушехь. Оцу хьокъехь шена хетарг довзуьйту дешаран, Ӏилманан министерствон сотрудника Тимиргираев Асланбека. Вайн нохчийн ворхӀе дайшкахь дуьйна къонах, ша санна волу къонахчунна цхьатера лоруш схьадеана вайн дайшкахь. Цкъа а цхьаъ лекхарий, важа лахарий бохуш къестамаш боцуш, бӀешерашкахь дӀайоьдучу заманашкахь нохчийн цхьаьний кхечу къоманийн ца хиллачу тайпана и демократи, и демократический принципаш юй, мы все равны и свободны, оьрсийн дашца аьлча, бохуш долу хӀума схьадеана, цкъа а хьеставаларрий, когаш кӀел вегаррий, шел лекхарниг лекха хетар, важа лоха хетар, хийла къонах, хийла эла верриг, мила хилла эла, уггар къен мискачунца, цуьнан даржехь, цуьнца кхин лекхавала ца гӀерташ, оцуьнан тӀегӀан тӀехь цуьнца къамел дан хууш велахь, тӀаккха лоруш хилла-кх и эла. Хьалавала гӀертал, кураллаш лелор, и хӀумаш осал лоруш хилла. Ахча дарий, дарж дарий, хьо и дан доцуш хилча, мила хир вара хьо? Хьо тӀаккха хин верг висахь а тахана, и ю къонахалла. И ца деш, вайн тахана гуш дерг, ян йоцу бӀаьвнаш ян гӀерташ, шен дагахь доцург, и цунах мунепакъалла, шалхо, ши мотт лелор олу. Эцце ван веана чукчий дӀахӀоьттичий, цунна хьалха хьесталун болу нах бу тахана хьаькам вара аьлла, оцу хьаькаман когаш кӀел бегаш берш. Нохчийн къоман ца хилла иза. ДӀо киргизийн, узбекийн шайн ворхӀе дайшкахь дуьйна лайш, байш болуш Ӏийна, церий шайн къоман амалца доьзна ду иза, нохчийн дац. Нохчийн когаш кӀел вегар эхь хилла-кх. Но тахана Ӏаламат дог лазош ду, ван вогӀий ша санна волчу стагана хьалхахь зударий кхардош, берашна харц масал дина, оцуьнан когаш кӀел вегар, хьеставалар. Хьаькам лара веза, даржехь лекхарчун пусар дан деза, сий дан деза, цо аьлларг кхочуш дан деза, амма когаш кӀел вега ца веза. Иза эр дара-кх аса, нохчийн гӀиллакх, оьздангалла, доьналла, цуьнца дуста а дуьстина нохчо. Тахана белорусский президент Лукашенкос шен портреташ дӀадеттар аьлча, хӀинца сонегӀахь хезира-кх суна иза: «Категорически запрещаю. Только одно место я вам позволяю», — элира бахара-кх цо. Если шуна нагахь санна ша оццул дукха везахь, шаьш дӀадуьйцуш долчу спальни чу дӀатохийша шен портрет, тӀаккха хуур ду шена аьлла. Дацахь, шен портретех сий дай оцуьнан, оцуьнца до бохуш, шена и моттаргӀанаш ма лелае. Бакъволчу нохчочо аьллехь товш хир дара иза. Амма тахана нохчий эстийра боьлху дӀабоьлху. Ӏаламат чӀогӀа дог лазош ду иза. Оцу хьаькамо, оцу куьйгалхочо ша балхара дӀаваккхарна кхоьруш, цунна мотт хьекхар хир ду-кх иза. ТӀаккха оцу цига бакъонаш яц, Ну, гой хьуна, иза, и ду иза тахана, таханлерчу дийнахь дӀа а хӀоьттина, кхачам боллуш, вай массо а институташ кога хӀоьттина яц: прокуратура, суд, следстви, закон, конституци. Оцу конституцица долчуьнца бен со цхьаьна дас балхара хьавийр вац, ас цхьаьна ден кхин пусар ца до. Со сайн балхахь ву, сайн белхан говзанча а ву, ас сайн балхах жоп дала со кечий а ву, аьлла, иза тӀехь стага виса тахана некъ бац. Атта иза воха а вер ву, атта и дӀа а воккхур ву, гергара вар, генара вар, уллера вар, озабезаме вар аьлла, хӀоттош нислуш ду дукхахьолахь куьйгалхоша, тахана тӀеозош болу балхалой. А вайн и законаш, и низам кога хӀоьттина даьллачул тӀаьхьа, тӀаккха оцу агӀонах паргӀатдойла хир дара, делахь кхин цхьа агӀо ю оцу тӀехь: осал воцу стаг даржах шен яхь-юьхь юхкур яц. А и цунах йохкал бен воцург, и тӀаккха хеставелла, Ӏехавелла, хьаьстина, когаш кӀел воьгга, когаш биллина, со балхахь висхьара-кх аьлла хеташ волчун хӀун дийр ду цунна, и кхиниг бац, оццул кӀезиг волу иза, оцунах тасавелла виса гӀерта. ДӀаӀийр ву-кх иза, амма бакъду, тӀекхуьуш долчу кегийрашна вон масал-м ду цо гойтуш дерг. Вай тахана талхош дерг нохчийн амалца дайшкахь дуьйна лаьттина хилла гордый чеченец бохуш дерг дохош дохку вай. Оцу амалехь кхин а кӀентий, кхана Ӏуьйре изза осалаллаш шайн дахарехь дӀакхоьхьуш хир ю, царна кхин гина а дац, тахана вай гойтуш дерриг бен. Вай тахана дийна дерг гайтахь, оьзда дерг гайтахь, доьналлица дерг гайтахь, яхь, юьхь, эхь, Ахчанаххий, бохчанаххий, даржаххий ца йохкал къонахой хилла вай чекхдовлахь, тӀекхуьуш йолу тӀаьхье а устагӀа чекхъер ю, и ца хилахь, вай къоман амална доккха сакхт хилла дуьсур ду-кх иза, тӀаккха вай оьзда, деза, сийлахь нохчий бохуш дерг кхана хир дац. ТӀаккха вай и догӀу узбекаш, киргизаш санна, майли, уьйр бохуш, корта охьа а теӀош, цхьана цхьаберш лайш, вуьйш элий болуш дӀахӀуьттур ду. Амма нохчийн цкъа и чекхдер ду аьлла-м ца хета суна. Тахана ша даржехь вацахь, кхана Ӏуьйре шена бен йина харцо и ца юьту нохчочо. Цкъа самаволу иза. ТӀаккха нагахь санна и ца валахь, цуьнан цхьа верас волу. И санна дӀадоьду. Харцо, къизалла, стаг охьа а теӀош, оцунна тӀе когаш бохкуш хьалабийла гӀертар гена гӀон долу хӀума дац. ТӀаккха вай санна кӀезиг къоманна хилане хила йиш йолуш дац. Доьналла юкъа гӀиллакх, оьздангалла йолуш цуьнца чекхвала хаар. Шен сица и саца а йина, устагӀа саца стагана хаахь, ша шех тоьлу стаг, тӀаккха цунах къонах хуьлу. Кхеташ кхиоран белхан агӀо гӀелъялар, кӀоршаме стеган бакъонаш талхош хилар, законца дуьхьал ваьлча, нийсо карош йоцуш вуьсуш кху махкахь хилар, иза хирг хир ду-кх коьрта бахьана стагана хьалха охьатаьӀар. Ткъа шен карахь Ӏедал долу куьйгалхочун хӀунда деза техьа ша санна волчу стеган сий дайар, шениг